Praise the Lord, Jai Masih. Aro ami aro ekbar ahi ase aji laga din te. Aro ami laga part puri kena aji etia kiman 4 baji bole ase. To hujur te Isor ke ami to pratna kuri bole ahe, ami la part puri bole ahe. Etu nimite aji aro moi ahi kena ase. To aji la part tu hoile moi laga Isor para moi ke ki hikai dia ase. To Luka na, Luka chapter 20 para, 20 laga 9 para loi kena 18 tak ase de. To yate ki koi kena ase koile, jetia Jisu manu khan ke etu kahani koise, ekbar ekta manu angur bagan lagaise, hajira kuria manu khan ke kam kuribole di kene bishi din nimite angur para bahar te jaise. Jetia angur bagan, angur paki bole homai hoise, tai laga nokor ke angur lobole nimite pathaise. Hoile bi etu hajira kuria manu khan nokor ke mari kene eku bi nadi kene pathaise na. Aji etu ekdam serious kotha ase. To etu sob history koise koile bishi lamba hoi jabo na, etu para. To etu Isor, nijor Isor ase, Isor para nijor tai chela khan ke, tai laga chela khan 12 jon chela ase to, tai khan ke tai history koi ase na. To ekdin enika ekta jaga te ekta manu dangor malik para angur bagan kheti kurise koise, to hajira kura manu rakhise koise na. To etu hajira kura manu ke dikhi na, to malik to ekdam dusra desh te jaise koise, bishi sal nimite na. To etia to angur pakise, to angur lobole nimite aro tai laga nokor khan ke pathaise na, jabi, etia to angur pakise hola, jai kena angur to loi kena ahibi, ami la bhag to koi kena pathaise. To ekjon ke pathaise, to etu bi ki kurise? Tai ke mari kena na, tai la bagan te jun rakhisile etu first te na hajira kura manu. To etu etia pathai dia laga nokor ke to mari kena pathai dise, eku bi nidi kena na. To aro etu raja to aro dusra ke pathaise na. To etu ke bi mari kena pathaise. Are, to ki hoise koi kena tai bhabise, to etia to moi la ektai chokra ase, moi la chokra ke pathabo koi kena, moi la chokra ke pathaise koile to tai khan dikhi kena bhoi lagi kena dibo na ki koi kena pathaise. To etu bi to etu tai la, etu kam kura manu khan to dikhise, oh, etu to malik laga, raja laga chokra ase. To tai khan kotha kurise, kotha kuri kena, chupchap kotha kuri kena, etu ke to tai laga chokra ase, to etia etu bagan to hoile sob tai laga ase, ekta chokra ase, to tai ke morai dile to ami khan etu bagan to ami khan lagai hoi jabo koi kena, to enika mon te bia bhabna ahise tai khan laga na, ekdam lalchi na. To tai ke to ki kurise, morai dise, morai kena piche te etu raja to hoile, malik to hoile, aji bi anai, kali bi anai na. To, are ki hoise koi kena to bishi gussa hoi kena tai laga guard khan ke loi kena, sipai khan ke loi kena jaisile. Aram para tai khan to morai di kena, ekta jaga te philai di kena, aram etu raj kuri kena bohi thake tai khan la mati te na, etu raja la mati te aram se tai khan bohi thakise. Bishi gussa hoise de. Gussa hoi kena etu hajira kura manu khan ke sob ke morai dibi kena order dise. Etu nisina aji na, to etu kahani to same na, pabitra Isor para etu kahani koa laga ase. To 12 jon chela ke etu kahani koi kena etu la matlab bujibi na, etu la kahani ki ase koi kena. To etu para aro bi Etu kiba toh tai khan la etu kiba toh bujise tai khan na. Ekdam bhabise aro na, bhabi kena aro bi Isor para yate ami khan laga na, to tai khan eta to notun jonam paise, eta to tai khan na mas mari thakise, kunba to hapta tax lua man thakisile, kunba to na enika kisim kisim phaltu khan thakise to, etu 12 jon chela te bi. To sob chari kina Isor laga piche piche ahise etia to na, notun jonam paise tai khan. To sob tai khan chari kina Isor laga piche piche ahise. To etia to hoile notun jonam paise. Hoile bi etia notun jonam to paise. To khali Isor laga piche piche jaile bi kam nohobo na. Aro notun jonam pai kina bi aro kinika ase na. Aji sansar te kinika ami khan bohibo lage na, kinika ami khan kam kuribo lage, kinika Isor logote mili kena bohibo lage, etu kotha ase na. Etu nimite ami khan, apni khan jun bi hobi na, etu kotha te serious ase. Ami khan etu kotha te ami khan bhabibo lage de. Etu nimite Ephesi 4 laga, etu laga olop moi koi dibo, 4 laga 19 aru 20 te de, chapter to 4, verse to hoile 19 na, te ekbar sabo de. Tai khan laga ekdam sorom nai, tai khan nije ke bia phini jabole aro eku bi bhabana nokuri kini sorom laga kam khan hi kore na. Etu manu khan na enika mon te lalchi thaka khan, enika mon te bia bhabna kora khan te enikai tai khan kuri kena jai. Aro Isor para ami khan ke koi ase tu na, to enikai notun jonam pai kena bi, notun Isor ke pai kena bi na, etu purana jiban para Isor para ami khan ke na, tai la khun, nijor la khun di kena ami khan ke kinise to na, ami khan ke kini kena ami khan etia notun jonam paise to, pai kena aru etu purana kam, puranai jealousy, puranai mon kala, puranai thoka thoki, manu ke chukli chokla kuribo, manu ke bia kotha kobo, manu logote na enika na jhagara kuribo. Etu poila laga purana adat enikai thakise koile tu nohobo. Etu para Isor para kowa to, etu para apni khan laga purana adat khan chari dibi, juntu apni khan ke misa misi bhabana khan para apni khan ke khotom kuri disile na. Aji ami khan purana adat thakise, purana, ami khan purana jiban te poila kinika thakise poila na, misa misi bhabana kuri kena, misa misi kam kuri kena na, mon te shanti nai, jealous opor te jealous, jealous opor te jealous na, manu khan olop bhal kam kurile bi gussa uthibo na, manu khan bhal kotha khan hunaile bi gussa lagibo na, enika bhabna ami khan mon te thakisile na, to etu para ami khan ke Isor to ami khan ke olaise, enika bia jaga para olai dise na, te ami khan etia bhal kam kuribo lage to na. To hoile bi ami khan etu puranai jiban puranai thakibo na, Isor para ami khan ke koise to, apni khan etia notun jonam paise, to apni khan kunba etia na, sathi bhai bi hobi, kun kun bi hobi na, kunba apni khan ke ek thapor marise koile, aru etu bi dibi koi. Isor tu enika hikai to, hoile bi, to ami khan kot paribo enika na? Paribo enika, kun bi na paribo de. Enika kura manu to thakise sansar te. Etu Elia, Moses hoise, aru Zechariah hoise, Paul khan hoise na, aru etu Daniel khan hoise, tai khan to pare de, kuri kena jaise. To ajikali etu jamana te na, etu prithibi te enika kura manu nai to. Apni ke olop gali dile bi, "Moi eku golti kora nai, moi ke kile gali kuri ase?" Hoi na nohoi? Enika ami khan kobo to na. To enika ami khan ek thapor yate marile etu bi dibi paribo? Himmat ase na? Kot olop apni ke na, niche kuri kena olop kotha kuri dile bi to are mon tu bikhai jai to. To itu Isor pra etia ki koi ase? To ami khan aro Moti te jabo de. Moti la kitab te moi ami khan puribo. To Isor to ami khan ke bhal para bujai dise to na. To etia ami khan Ephesi na 4 laga 22 te to hoile na purana adat khan chari dibi koi kena ami khan ke koi ase to na. Aru yate etia aru bi ami khan Moti te jabo. Moti laga apni 5, chapter 5 te jabo. Tate jai kena etu kotha ami khan bujibo de. Moi bi iman jana manu tu nohoi na, hiki ase etia na, moi atma te notun he ase. Hoile moi bi na, iman sal chuli sob pakise to moi to etia kala lagai kena ase. Aro mus dari khan sob pakise. To kiman din ami khan enika najani kena atma te bacha kun thakibo. Hikibo lagibo to na, ami khan kosis kuribo lagibo. A najane, B najane koile to, ene nohoi, etu 12 jon chela te to kun tai khan A jane, B jane, thaka nai to tai khan. Bichari school bi dikha nai tai khan. Ene nohoi, tai khan Isor logot piche ahi kena to hikise. To piche tai khan bi ekdom power paise, shakti paise bitor para. Itu ase to kotha to. Ami khan najane, najane koi kena chupchap thakile na, Saitan para ami khan ke dabai kena rakhibo, dabai kena rakhibo. Isor la kotha ami khan ke koibo nidibo to. Itu ase de kotha to, itu yad kuribi sob manu. Aro ami khan itu 5 laga na 39 te aru puribo de. Hoile bi ami apni khan ke koi di ase, apni khan kunba golti kurise koile, tai pora bodla nolobi. Kunba apni ke muk ekta phini thapor marise koile, tai ke dusra phini bi dibi koi ase ekdom na. To etu ami para koa nohoi. Matthew 5 laga 39 te apni khan puribi na, verse te na, 39 verse te, 5 laga. To hoile bi ami apni khan ke koi di ase, apni ke kunba golti kurise koile tai pora bodla nolobi koi ase na. Aru tai laga ek phini, ek gal phale thapor marise koile bi, aru bi itu phale bi dibi koi ase na. Hoi ki nai? To itu kotha to hoile moi ekta kobo de, etu hosa la ghotna ase etu. Ekta jaga te ekta manu bishi khechara manu na thakise koise. To etu jaga te ekdin ki hoise, bhal manu na, Isor laga das, bhal manu ekta jaise koise. To etu jaga te dangor etu party thakise koise. To etu jaga te etu hosa Isor laga kam kura manu ase de. To ki ki hoi kena tai olop mistake hoise koise. Mistake matlab etu gorib manu khan ke to party phale to hoile na hisab hi na thake na, nokuribo. Bichara etu tate laga malik to hoile etu manu ke invite kurise, gorib manu ke na, tai Isor la das ase koi kena tai ke invite kurise na, etu Prabhu laga seva kura manu ase, bachan dia laga manu ase, pastor nisina ase. To tai ke invite kurise, tai jaise bichara. To tate ekta ekdam khechara manu thakise koise. To etu kiba kibi taikhan hoise aru tate kotha kotha tai Isor la kotha koa time te tai kun ase koi kena ekta punch yate mari dise koise, thas kuri kena. To etu Isor la das tai tu thapor tu khaise, tai tu hoile tai tu khub tai biya pa nai koise. Aru yate bi maribi kena jaise koise. To etu mara manu tu hoile, are, mon te bhabise koise, moi tai ke sudu mutu ekta te kotha te tai ke marise, tai yate bi maribo dibi ase. Hoise, jabi, jabi, hoise, hoise, koi kena tai jaise koise. Etu mara manu tu na, tai ke tu rati te bi na, etu bhabna ahi thake koise, ghor te jai kena bi na. Moi tai ke thapor mara tu eku moi reason thaka nai hoile moi tai ke thapor marise. Manu khan osor te moi olop, moi rich manu ase, moi ghaman to. Manu dhoni hoile tu ghaman hoi jai de. Na, manu olop apni la bank balance na 4-5 lakh hoise koile to apni ghaman hoi jabo de. Etu kotha yaad kuri thakibi. To nin bi nai koise, etu mon te ahi koise na. Kineka tai ke shanti hobo to? Iman bhal manu, iman Prabhu la das ke thapor mari kene tai bohibo paribo shanti? Etu kotha yaad kuribi. Ami khan jima bari na dangor dangor na bachan dia das khan aru Prabhu laga das khan la kotha ami khan huni kena ami khan etu para philai dise koile to ami khan bhal nohobo. Etu para ami khan etu kotha ke to mon te rakhibo lage na. To etu manu to ekdam shanti hua nai, shanti hua nai, shanti hua nai na. To ek din tai nijor ahise koise, tai la ghor te bisari bisari kena ahi kena, "Uncle na, moi ekdam dangor golti korise na, moi hath to nalagaile bhal asile, mukh para koile bhal asile. To moi to apni ke etu marise, apni aru yate bi maribi," koi kena koise. To moi to shanti hua nai. Moi ke etu para apni la ghor te sorry kobole ahise koi kena tai sorry mangise koise na. Etu ase. Aru etu jun manu mar khaise, etu manu to tai pratna kura manu ase, ahi kena to, "Isor, moi ke etu manu marise na, tai ke bi ekdom apni na hisab kuribi, tai ke nacharibi," enika pratna ami khan nokore to. Isor jana manu hoile, Isor je Prabhu Jisu ke kun jani ase, kun mon te rakhi ase na, etu manu to na pratna kuribo, "Isor, etu manu to eku jana nai na, aji tai ki korise, tai bishi na golti korise hoile bi, Isor, tai ke maaf kuri dibi, tai laga golti ke maaf kuri dibi, tai ke sorry kuri dibi, tai ke bi Isor la kotha bujibole dibi," na. Ami khan eneka pratna kuribo lage tu na. Aru Isor ami khan ke eneka shikaise na, nijor la dushman ke morom kuribi na, aji kun nai tai ke dibi na, aru bhal bhal kotha khan hikabi. Etu kotha ami khan Isor te ami khan ke eneka hikai. Etu nishina to aro Moti laga na 18 te jabo de, chapter 18 te de. To bishi lamba nokobo moi, iman te rakhibole ase. To etu to hoile ami la phujor la part ase. To Isor para etu ami ke dekhai dise na. To 18 laga 21 te puri ase de. Etia Peter Jisu ke hudise, "Malik, ami laga bhal kokai ami ke biya pichete biya kam kuri koile kiman bar tai ke maaf kuri dibo na?" Kotha to hoile nijor ghor la kotha kuri ase de moi, par laga nohoi de. Nijor ami khan laga na kokai bhai boini thake to, sob laga na thake to, poribar thake to. To nijor boini para, nijor bhai para kiba golti korise koile kiman ami khan maaf kiman bar dibo lagibo na? To Isor para koise, saat bar koise. Saat bar laga into kuribi, 70 bar. Hai na? 70 bar ami khan tai ke maaf kuri dibo lage koa to, ba, sabi to. Aji maaf korise, kali bi maaf dise, porsu bi maaf dise. Enika hikai dise Isor to. Tai golti korise, maaf nidibi dei. Ami khan koi to. Iman bi hikaile, samjhaile, bujaile, nokoribo, nokoribo koi, golti nokoribo koi. Moi bi enika thakise. Moi la bhai khan golti kore, hoile bi moi la maiki golti kore, moi la bacha khan golti kore. Manu ase, bhitor para to uthe to, hoile bi etu sob Saitan para shikai na. Etu para ami khan yate aru 22 te poribo, 22, 23 te poribo na. Nohoi, saat bar nohoi, Jisu koise dei, saat bar nohoi, Jisu koise, 70 bar, 70 times. Kile koile, sorok laga desh enika ase, ekbar ekta raja tai laga sob kam kuria manu khan laga hisab kuria manu khan laga hisab kitab janibole mon ase na. Isor toh hoile na, aji first para puri dibo de. Tetia Peter Jisu ke hudise, "Malik, ami laga bhai kokai ami ke biya piche te biya kam kuri thakile kiman bar tai ke maaf kuribo?" Na, saat bar koise tu na. Aro 22 te koi ase, "Nohoi, saat bar nohoi." Jisu koise, "70 bar tai ke maaf kuri dibo lage na." To sabi, enika sikhai de Isor tu na. To etia tai khan golti kurise koi na, moi ke ek thapor marise koi kena, moi ke manu osor te gali kurise koi kena, jai kena Isor osor te jai kena pratna kuri kena khotom kuri dibi, lengra kuri dibi, accident kuri dibi tai ke, chepta kuri dibi, enika pratna nokore ami khan na. Isor toh hoile ami khan ke bhal, bhal ami khan ke diye na, message toh ami khan ke bhal koi. Etu nishina, ene nohoi, ami khan mon ghurabo lage, purana adat age te moi koa nishina, ami khan Ephesi te purise na, to Ephesi laga 4 laga 22 te koi ase na, purana adat na, etu hobo nalage. Etu ami khan notun jonom paise, notun hobo lage na. Etia aro kiman mahina ase? 2 mahina ase etia na. October ase, November, December khotom hoile to notun sal ahibo. Etu para ami khan notun sal te ekdom ami khan aro purana adat chari kena notun hoi kena ami khan thakibo lage. Kile mane somoi nai na. To jiman etu message sai ase bhai kokai khan na, aji jun jun bi ase na, etu message huna khan aji apni khan na, etu kiba moi mistake hoise koile moi ke bi ekta Isor laga naam para moi ke maaf kuri dibi. Aro na ami khan enika hujur te ami khan puribo lage de Bible to. Bible nupurile ami khan to eku nubujibo. Hosa koi ase de. Bible ami khan puriboi lage na. Hujur te 5 minute hoile ami khan na nijor la part to puribo lage. Purise koile to ami khan janibo na. Yate khabi na khabi nohoi, purise koile ami janibo. Khali etu pastor khan para tate koi thakibo, oh, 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 huni thakibo, ekta kan para phelai thakibo, alsi lagibo to apni ke bi. Nohoi, apni purile to apni janibo. Etu nisna ase. To yate aro Moti te sai ase, Moti te, Moti laga 18 te sai ase de, aro bi 18 te, 18 laga 20 te koi ase, kile koile, jitia bi duijon nohoile duijon para bishi manu khan ami laga naam loi kene eki logote jama hobo, etu jaga te ami thakibo na. Etia na, moi to yate ekla ase na. Moi to yate kun, yate sob Bihari khan, labour khan, kam kora manu khan ase na. Tai khan sob humai ase, etia to utha nai. Moi ekla ase. Hoile bi etia to apni khan moi laga to osor te ase to. Ekjon nohoi kena duijon moi laga naam loi kena jama hoise koile moi tate thakibo. Enika ase de kotha to. To etu para aji etu message nimite ami imane apni khan ke kobo na. To aji ami khan ke chance ase mon ghura bole na. Kile mane ami khan etia apni khan kun kun hoibi Christian manu khan sob Christian ase na. Apni khan bi jani ase. Testimony apni khan bi nijor nijor testimony mon te ase, jani ase to, rakhi ase to na. Isor napa age te apni kinika thakise? Ki awastha thakise? Apni kinika thakise? Na? Kun ami khan jonom para ami khan to Isor jani kena aha nohoi. Ami khan kiman golti kam kore na, etu sob apni khan jani ase. Etu para etu mon te rakhibi. To apni repent kuribi Isor ke na. Apni khan asis pabo na. Etu kotha apni khan kun kun apni huni ase na, hunibo. 1 minute hoile bi apni khan na room bitor te jai kena etu message hunibi na, huni kena mon tu change kuribi. Isor hosa ase, moi papi manu ase na, ami purana adat tu ami na chari kena notun adat kuribole moi ke dibi Isor koi kena ami kneel down kuri kena Isor ke matibo lage, rakhibo lage. Etu eneka sing thaka Saitan chalu ase to. Tai to ketia bi apni ke to, "Oi," kan de na, ahi kene khus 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 kuribo to. Saribi, piche de kuribi na. Bishi time ase o. Etia Isor naibo. Eneka koi kena mon te, kan te apni laga, to apni laga mon te hosa ase. Eh? Etia moi jawan ase. Moi etu kuribo lage, etu kuribo lage. Kile mane, Isor te mon change kurina aise koile to, etu khabo napabo, etu tanibo napabo, misa kotha kobo napabo. Hoi na nohoi? Purana adat sob charibo lagibo, notun hoi kena ahibo lagibo. To ami khan etu naparibo. Isor phale aise koile to mos mosti kuribo napabo, sathi khan logot berabo napabo. Hoi na nohoi? Etu nimite etu bishi bhaba la kotha ase de. Duita rasta rakhise Isor para. Ekta sorga, ekta norga. Etu kotha yad kuribi. Ami khan yate pordesi ase. Morise koile ami khan tu jeneka ase, eneka lengta ase, lengtai jabole ase tu na. Ki loi kena jabole ase? Isor para koi kena ase Bible te. Tui la dhon sompoti tu hoile sansar te nohoi, opor te, sorga te jama kuribi de koi ase tu. Ananta ananta jiban na, hodai nimite sorga te na, na bhuk, na pyas, na rati, na din, hodai dine din, hodai tate Isor la ghor te moja para thakibole ase tu. Etu ase de kotha tu. To iman te rakhibo. Aro apni khan ke bi, ami nimite moi etu din te bi moi koise, moi la message te. Moi bishi komjori ase na. Aji moi bi hiki ase ete olop solop na. To ami khan la church to hoile Khatkhati te ase. Chutu mondoli ase. To sob notun notun ase. To apni khan bishi pratna kuri dibi. Kaddish Prayer House na, Kaddish Prayer House naam, church laga naam to. To apni khan bi pratna te yad kuri dibi. To ami khan 10-12 jon nisina hoi, Sunday din te. To ami khan mili kena fellowship ami khan kuri thake. To ami khan nimite, ami khan poribar, mondoli poribar nimite pratna kuri dibi. Kaddish Prayer House koi kena na pratna kuri dibi. Dei, etu apni khan rakhi ase. Jai Masih sob ke.